Lah di ma, Bang? Kok lah tibo, ah? Yo, Bang, kan lah. Lamo bana, Bang. Nah, buik teh tadi. Lamo bana, Bang, payah urang manungguan. Tadi ado proyek lo, Di. Apo maagiahan bungo, bamodal lah Bang tiak lah. Manjauah lah Bang kena, busuak memang Bang neh. Lai Bang mandi tadi ko. Ba je. Eh, iyo busuak yo. Sasak Bang tadi sayang. Kama, Bang? Jalan-jalan. Kama jalan-jalan, eh? Jalan-jalan menenangkan hati dulu. Tu ah, nampak tu, tu. Itulah hati kami. Oh, itu bahaso kalbu tadi tu, Dek. Ndak ka tahu, Dek, tu. Cuman hati Bang sajo yang tahu tu. Iyo, Dek, benar. Banyak balak-balak dek baju Bang, Dek, nak. Yo, dek ninyo Bang taluka doh. Bang, awas kajo Bang malak-malak. Indak, kalau untuak adek, indak ka malak-malak. Bana? Iyo. Kok nampak dek Bang, kok nampak dek Bang malak ko baa? Udah, khilaf-khilaf le, Bang. Oi, manga siko? Manga, Padang? Eh, tu kareh bana. Tu manga namo siko ko? Ado urang ceweknyo. Ado bacewek jo Bang tu, ngojek tadi. Bae, namo Bang tu? Namo bae. Tukang ojek ang nyo. Ado tukang ojek yang ngaku lah cewek adiak ko. Indak, yo ceweknyo ko. Ado eh, Bang. Ado diagiah. Wang main ado anggap eh, Bang. Ang keluar isi dompet lah. Dompet ndak ado, dompet. Ah, ado paralu pitih, Padang. Banyak pitih baja ni. Padang ah. Pandai mah dang, tukang ojek ang ko, bai. Bai, 4.000 tingga lai, bai, je. Alah doh. Bali Honda mah dang. Alah, eh. Lamo bana manga Abang situ tu. Abang siko malak urang. Jangan cakap ke mana? Ndak. Aniang lah kau. Nah, pulang lah. Ni lah kau capek. Lamo bana kau. Yo, tak tahu, ah. Sasak, men. Kita lalu. Punah tu nama ekonyo. Tolong main call dek, Bang. Ba je. Namo den call dek, Bang, ah. Namo tu. Pulang lah, Diak. Pulang lah. Mambuih lah kan, pitih bang ado lah. Pitih bang titiak urang. Mana lai kini? Katanya sekarang dia bayar utang. Telepon ndak ado diangkat-angkat doh. Ah, kemana lah anak tu? Udah tanggal berapa nih, ya? Ndak ado dibayar-bayar utangnya. Kemana lagi nih? Siapa bunyi nih? Deh, bali paket dek cek lu. Abang den ni bana hebat mamalak urang. Dapek paket bara giga yo. Dulu di ma den bali paket tu, cak yo. Cak sinan den bali paket deh. Bisa den PC, bisa den main TikTok baliak, bisa den nelpon-nelpon jo bebeb-bebeb den, aduh. Deh, kalau abih pitih den suruah abang den malak liak deh, di ati den kalau abang den malak. Banyak pitih den, paralu minta pitih ka mak doh. Ih, den caliak bara paket 100.000. Malah nak 75 den bali paket, nah, salabiahnyo den bali den ajak kawan-kawan den makan. Bilo lah kan. Oi, alah, alah, lah kau jalan lah. Eh, tu pitih den, Dro. Abang kau mana? Ndak tahu den. Ma pitih den, Diak? Abang kau punya utang sama aku. Balikin lagi. Oi, itu pitih den kan maisi paket. Telepon abangmu dulu. Baru kasih uang. Wah, abang lagi tu, Dro. Mana jadi kau bali paket? Ndak ado doh, nan dangkeknyo doh, ma pitih den. Eh, cari abangmu dulu, baru Eh, capek lah. Oh, iyo, Tek, ini tidur. Ini jangan dipakai. Ngapain lu? Ado lah, Pak, nelpon abang den, nah. Mana abang? Di situ, ah. Abang ni. Tunggu siko deh. Ini abang ni dulu. Apo kau takajuik ni kau? Pitih den diambiak dek urang tu, dipalak dek urang. Sia nan tolong malak kau? Paja tu ah, diambiak pitih den untuak bali paket. Alah duit kan? Capek lah. Talok den malak adiak den. Siapo nan namo den tu? Indak lah dikeceannyo, bang, kau keceknyo. Apo jalan? Tapi, bang, ro. Apo jalan? Tu nyo, bang, paja, bang, ah. Padusi takuik kalau kau ni. Iko minta pitih non. Eh, utang pitih den. Utang pitih den, bia, bang. Bia mah, beko lagi pitih, bia mah. Ado, ado. Bia, ado pai dulu. Utang, utang mano? Dia nak tentu dia jadi pakai pitih. Ado ni, pakai paket. Ni lagi kau spot kau. Nah, inyo dek bang, dia bagi. Utang kau. Utang, utang. Abih pitih sudah, sudah utang bang, kau mah kau. Wah. Cancel tolong. Eh, agen. Diam lah, beko lagi aku pitih kau. Alah, utangnya banyak sama aku dibayarnya. 220 berapa nih? Ah, udah tuh, yang penting dibayarnya kan. Pitih den ma, den ka bali paket. Abih ko malak liak ko, den dio ko hotspot ko. Kana den, Bang, media hotspot den mati, ndak tadi kecang kama Bang malak ko, capek gen pitih. Ayo lah, dio pitih ko, ya, ibu ko. Pitih den bali paket. Ade ka main TikTok be. Ade main TikTok be, beko. Ah, dio hotspot balik ko, ah. Nah, kau nah. Masih yo, Bang? Iyo, yo. Tantu den masih, ah, bialah. Woi, manga kau? Eh, masih yo kau? Ah, kalua liak. Maaf, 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 maaf. Manga liak kami ko? Eh, nah, dah salah masuak, salah masuak rumah, Bang, Bang. Bang, no. Untuang sudah kecil, datang ciri di korong mancilok aja ko. Pulang, leh. Yo, kau. Gana, tantu deh, masih kan rumah hari dah. Pulang, leh. Lapih deh, gasak kaia. Tek, makasih, Tek, lah numpang kaia. Dak, dak lagi.